Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. Ja, in der letschte Episode hämmer das ganze wunderbare Zeug hier gesammelt. Ach, damit die Claire jetzt sich um ihr Wunde kümmern kann. Meiner Meinung nach is das der hässlichste Part. I just wish it was better. Ah, meiner Meinung nach is das der hässlichste Part in der ganze Episode. Erscht mol e bissel Säftel getrunke, um sich Mut zu mache. Dann muss die Wunde als erschtes desinfiziert werre. Das gebietet die Logik. Kä sauberi Wund, also dreckigi Wund sollte net genäht werre. Deswege erscht mol desinfiziere. Ja, das werd wie die Sau brenne. Okay, das annere Peroxid is jetzt leider uff de Bode druff geknallt. Fine. Now the fun part. Oh ja. Gut, dass se noch Humor hat. Ich mag die Claire echt. Okay, jetzt muss es genäht werre. Ach du Scheiße. Eifädle. Okay. Gut, das macht se von sich aus, alles klar. Ja. Just like last time. Just how Christa showed me. Okay. Boah, kann ich noch e bissel Saft trinke? Boah, nee, jetzt kommt echt der hässlichste Teil von dem Ganze. Mir kringeln sich die Zehennägel ach bis zum Hals, wenn ich das sehe. Ich fühl jeden Stich mit der mit. Gott. Nee, ich kann's nur vollziehe. Wenn man sich das vorstellt. Ah, wenn man sich das vorstellt, mit 10, mit 10 Johr sowas selber mache zu müsse. Einfach weil die Affe do drin net helfe wollen. Oh, und das 15-jährige Psychomädel, was tausendmol abgefuckt, was tausendmol weichlicher is als die Clementine, die mit ihre 10 Johr schon so abgefuckt is, dass se sich hier selber behandelt. Ich glaub, die do drin, die 15-jährige, die Sarah, hätt es nie hiekriegt. Aber wenigstens die Nodel is sauber und wenigstens die Wund is desinfiziert. Oh Gott. Oh, der Blick werd schon schwummrig. Oh, Mann. Ich mein, mir geht's jetzt gar net drum, wie die Wunde aussieht oder so, aber ich kann halt voll mit ihr mitfühle, was der Schmerz ageht. Ach Gott. Okay, komm, nimmi viel. Sin gleich do. Ja, komm. Emol drüber. Zieh's durch. Okay. Schlimmste Deel is überstanne. Puh. Es is wieder irgendwie zugstoche worre. Net hundertprozentig, net professionell. Aber es is wieder zu. So, jetzt hoscht das Säftel verdient, Mädel. Ach Gott. Und jetzt die Verbände drum. Mit vier Stiche hat se sich selber genäht. Oh nee. Ah. Wetten mer, es passiert was? Ach, man kann ja net einfach nur noch em Verband greife. Nee. Ach, komm schon. Ich muss mich dra gewöhne, dass R2 is, was ich drücke muss. Wo is denn was? En Backstää, den hole mer uns. Lass du los mit deine eklige Schimmelgriffel. Oh Gott. Lass los, lass los. Du Kotze-Typ. Boah, Backstää. Der hat geklunge, als wär er aus Schaumstoff. Okay, hole mer uns de Rächer. Schieben den mal weg. Den Scheißtyp. Ah, ja, die Zombies sehen hier wesentlich besser aus in der Staffel. Boah. Der Hammer. Und jetzt gib ihm. Gott. Sich grad selber geheilt und de Arm verbunne und dann noch en Walker gekillt. Trophäe erhalten. Ich wurde nicht gebissen. What? How the hell did it get in here? Little girl's tough as nails. Are you all right? Wie die Trophäe. Safe. I'm still not bitten. I never was. And you left me out here to die. You patched yourself up? Where'd you get that stuff? Did she steal from us? This doesn't change a thing. She hasn't done anything to us. Says the man not carrying a baby. Enough already. Hat mir keine Wahl gelassen. Please. You left me no choice. You could have just left. Sie werden sich dran erinnern. Relax, Rebecca. Bring her in, and I'll take a look at her. Okay, ja, danke schön. Damn lurkers sneaking around out here. We better get inside. Dann geht mo rei. You hungry? Hast du Hunger, würd ich eher sagen, mo leck mich. Ja. Okay, besser nix gesagt. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ja, noch dere Selbstkur hier war das ziemlich heftig, muss ich sagen. Vor allem, wenn dann noch die ganz Bagage davor steht und jetzt noch reiguckt. Ja, sollen ruhig sehe, dass das net einfach war. Antibiotika wären aa net schlecht, würd ich sagen. This might hurt a little. How's she look? Her suturing skills need some work, but otherwise, I say she should be fine. So, it wasn't a lurker bite? If it was, the fever would have already set in, and her temperature would be through the roof. Aha. Na alla. Das hätt ma ach einfacher habe kenne. I wish you wouldn't have done what you did. Na, herzlichen Dank. I was hurt, and you weren't helping. Because we considered you a threat, which you were. Ja, kleine Mädle sind noch immer Bedrohunge. Maybe you still are. No, I'm not. We put you in that shed out of concern for the safety of our loved ones. And then you escaped and persuaded my daughter to steal from us. Ich könnt ja sage, dei Tochter is e verweichlichter Psycho. There are a few things you need to know about my daughter. Okay. She isn't like you. You may not get that initially, but once you're around her for a while, you'll understand. Ja, das hab ich schon beim erschte Mol kapiert, dass die special is. What it's really like out there. She would cease to function. Da muss ma se halt langsam dra gewöhne. She's all I have left. Net wie e rohes Ei behandle. And I would ask that you stay away from her. She needs to grow up sometime. You do not know what she needs. Leck mich, Carlos. Rebecca was worried you might be working with someone else, that your being here was no accident. I guess we'll find out. Ich sag denne durchaus auch hässliche Wahrheite, die se net unbedingt höre wollen, aber die wahr sin. Stay away from my daughter. Ja, sehr gern. Sehr gern. Hey, brought you some food if you're hungry. Ja, wenigstens auch e bissel was esse. One hell of a scar. Better than losing it. Now you can say that again. Scars? They're way cooler than stumps. Ja, schon. What? Nothing. I just had a friend who lost his arm once. That's all. Stimmt, ja, der Lee hat ja seine abkackt. Oder abhacke losse. Das sieht e bissel aus wie en junge Kenny. Hey, look. I just want to say I'm sorry for being a dick out there. Okay. Got kind of aggro, and that was definitely not cool. Nick's been known to go off every once in a while. Don't hold it against him. Nick. Yeah, I guess we all have our moments. You definitely had one out there. You were just protecting your friends. I get it. I didn't mean to be so harsh. Nick wird sich daran erinnern. We had a bad experience once. Ja gut, ich will mol net nachtragend sei bei ihm. Es war aber trotzdem net richtig. You were still out of line. You shouldn't have pointed that gun at me. Nick lost his mom. We took care of someone who got bit. It was my fault. It was no one's fault. We thought we could Ja, trotzdem, kleines Mädel kann man ja noch überwältige, selbst wenn se als Walker zurückkummt. Standing right there and she got attacked. There was nothing we could do about it. Anyway, hopefully you understand. Ja, wie gesagt, ich kann's nochvollziehe, kein Problem, aber kleines Mädel is jetzt net grad en Stressfaktor. Bad things have happened to everyone. Ich versuch zwar nett zu nutze sei, aber sie machen's mer net eifach. Grad jetzt de Carlos mit seiner Psychopath-Tochter. So, since you're pretty much on your own, what's your plan? Nur ich eigentlich gedacht hab, der Arzt wär noch cool druff. I'm thinking about moving on. Denne würd ich jetzt net so gern zusammebleibe. You let yourself heal up. Take some time to sort things out. Do you think everyone else will be okay with it? Naja, net jeder. Wobei der Luke eigentlich noch ganz nett is. So, what happened to your parents? If you don't mind me asking. I mean, I assume what happened to them is what happened to just about everyone's parents. Ja, kann man so sage. You're just so young. Didn't think you could have made it on your own for so long, but maybe you did. Other people took care of me, if that's what you're asking. I was just curious on how you made it this far. I just tried to stay with good people and not do anything dumb. Kann man so sage, ja. Hey, I'm sorry. I shouldn't have asked. Ich war zuerst allein mit meinem Babysitter. My parents went on vacation and left me with a babysitter. And they never came back. We went to Savannah to find them, but they were already dead. Ja, das war ja net der Hauptgrund, dass mer noch Savannah gegange sin. Das war eher so newebei. I'm sorry to hear that. This man found me and took care of me. We met up with other survivors and we all tried to make it. But it didn't work. Ja. Mer hätt nie in die Stadt gehe dürfe. His name was Lee. He taught me how to survive. He told me to stay away from cities. Ja, genau. What happened to him? Das sind so schöne Sache, die mer aus Staffel 1 hier übernumme hat. Das, was ich ihr gesagt habt. I ran away. I was stupid. There was a man who said he knew my parents. Okay. Thought I knew what I was doing, but Also is se freiwillig damals mitgange. And Lee died because of it. Maybe he would have died anyways. Ja, in dem Fall schon, aber I just wenn er net noch ihr gesucht hätt, wär er net gebisse worre. Sometimes people die because of me. Luke wird sich daran erinnern. I hate to interrupt. Der Bart uff seiner Oberlipp sieht aber ach aus wie Aquarell. Goddamn beacon in the middle of the woods. Yeah, it's time to turn in anyways. Now get your winks while you can, 'cause we're going fishing at first light. Couple fresh brookies for dinner. Okay, ja, klingt doch net schlecht. Bin zwar kein Fischfan, aber klingt net schlecht. Was sagst du noch, Peter? Na, er sagt nix mehr. Die Schüssel schwebt irgendwie grad, hab ich das Gefühl, oder? Nee. Nee, die steht fest. Oh, Okay. You're still here. Okay, ich hab mer vorgenumme, freundlich zu ihr zu sei, weil ich net weeß, wie se an das Kind drakumme is. Ob's net möglicherweise gewalttätig I wouldn't get war. comfortable if I were you. Maybe you fooled everyone else, but not me. What? Don't Who? pull that shit on me. I'm not my husband. What? I'm sorry. I don't understand. Yes, you do. I just needed some help. Well, you got it. Now go. I won't stay long. Von wem is das Baby? Wär jetzt assi gewese. Stay the hell away from my husband. Soll mich von jedem fernhalte, okay. der Sarah soll ich mich fernhalte, vom Carlos wahrscheinlich auch, vom Alvin soll ich mich fernhalte. Ah, am beschte verkriech ich mich irgendwo unners Haus. Ah, es sin jede Menge hier feindlich gsonne, muss ich sage. Trophäe erhalten. Unterwegs. Do sin mer jetzt ach unnerwegs im Wald, deep in the woods. Tief im Schwein. Bäh. Igitt. How you holding up? I heard you got an earful from Rebecca last night. Okay. Once she gets going, there's no bringing her back. Was is ihr Problem? Immer nur froche. What's her problem? Yeah, she's got a lot on her mind lately. Bringing a baby into a world like this. How far are these fish traps? It ain't much further. Anyone teach you how to shoot? Ach, interessant. Interessante Kombi mit de graue Hoor un em schwarze Bart. Any idiot with a finger can shoot. Yeah, but not a rifle. Well, that makes sense. Less kick. This thing would probably knock you on your ass. Nick was about your age, first time I took him hunting. Came across this beautiful 13-point buck just standing there on the ridgeline. The boy takes the rifle, he lines up the shot just like I taught him, and then I hear him start whining. Naja. He turns to me and he says, "I can't do it. I can't shoot it, Uncle Pete. Please don't make me shoot it." So e Heulsuse. Oh, that's sad. Hey! Why didn't you wait? You want us standing around while you piss on a tree? You know where the river is, boy. Anyway, so I grab the gun out of his hand before the big buck runs off, when bang, the gun fires. Boy nearly gut shot me. Whoa. Of course, the buck gets away. What are you going and telling her this shit for? 'Cause you almost blew her face off yesterday. Seems relevant. Trying to let her know it's nothing personal with you. Wie nett. Why are you always giving me a hard time? Because you're always giving everyone else a hard time. I apologized already. She accepted. Okay, well, I didn't know that. It's fine. He apologized. You're always trying to embarrass me. You're doing a good enough job of that on your own. Wie nett. Leaving us again. I know where the fucking river is. Scheint sich jo prima zu verstehe. Oh Mann. So anyway, I found that buck later that season. Shot it right in the neck. Brought it up to my sister's, figuring she'd want to freeze some of the meat. Nick didn't speak to me for weeks. Sometimes you gotta play a role, even if it means people you love hate you for it. Tja. Solltest ihm das sagen, würd ich mal sagen. You should tell him that. Pete wird sich daran erinnern. Uncle Pete! Okay, der Unkel is es. Na gut. Nick! Was hämmer dann do? Jesus, Mary and Joseph. Jesus, Maria und Josef hämmer do. Do liegen se. Die drei. Ja, sogar noch einer dabei. Vier Gestalte liegen do. Ah, full of holes. Who do you think did this? Not sure yet, but it ain't your average gang of thugs, that much I know. Think about it. You're Carver, what do you do? Who's Carver? Check those guys there. Das wollen se wohl net sage. Be careful. Some of them might still be moving. Ui. Und ich deet sage, ihr liebe Leit, das mache mer in de nächschte Episode von Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch, wo mer dann uns die Leiche mo agucke werre. Bis dohi, machen's gut, bis morge, eiern Yankee.